Ntawm no kuv yuav los qhia ib zaj khawv koob khwb npaws. Ho zaj no mas ho cia li yuav khob dej thiab tus xyab coj los khwb xwb no na. Ces txheev tas zaj dab ces muab ntim dej txawb nraum tus mob nraub qaum ces tib npuag teg rau nthe tib suab tas ces cia li coj mus khwb xwb os. Ces qhov no kuv yuav los qhia zaj dab no. Txheev tom theeb tsa xeej tim tsa ki, txheev sam kwv thawj seej tim xyuam kwv thawj ki, txheev tom yij vas si, tshaj xyab yawg yij tswm, xyuam laij pab tim txwv, foob laj fab com nywj toob fab com muas, xeem meej cuab tsoob pam theev puj tseeg huam zej, pam vas puj tseeg huam sob, thawj sam mas tseev thim laj, seev sam mas tseev thim sob. Txheev npaum no xwb. Ces tab sis txheev peb lwm os, txheev peb lwm tas ces muab khob dej txawb kiag nraum tus mob nraub qaum ces muab kiag tus xyab tso kiag saum uas lub khob tso tav rau saud ces nthe tib suab tib npuag teg rau khob dej ntawd ntag, ob txhais tes npuaj los ntag, tib npuag teg ces thov yij vas si, foob laj fab com nywj toob fab com muas, foob tej ho ho no ces tib npuag teg rau ces cia li tshem tus xyab nqa kiag lub khob coj mus khwb rau ntawm ib sab ntug cub, lossis yog muaj qhov txos coj mus foob coj mus khwb rau saum qhov txos. Tab sis tam sim no peb sawv daws tsis muaj qhov txos ces coj mus khwb ntawm ntug cub no. Qhia li no rau nej cov me nyuam, mas vib thi khwb npaws mas peb cov laus muaj khawv koob khwb li no. Zaj no yog khawv koob khwb npaws.